Kell on nüüd 8:37 minutit ja aeg on helistada meie nädala topisele ja seekordne tegelane on ikkagi väga-väga palju tähelepanu saanud, on palju meediakära saanud, kuigi tegu on sellise kuluaaride ja kulisside taguse inimesega. Oleme helistanud siis meie presidendiproua Evelin Ilvese isiklikule stilistile, kes kannab nime Jaak Kutsi. Tere, Jaak Kutsi! Ma praegu vaatan, siin ajakirjas on täiesti mingi suurepärasene cheap. On või? Ja. Mis ajakirja te loete? No, see selleks. Kas ma võin teile öelda teie? Või ütlen teile sina? Ja palun teie, muidugi. Kuidas siis oleks õigem teile öelda, kas Kutsi Jaak või Jaak Kutsi? Jaak Kutsi. Gutsi? Ja Kutsi. Gutsi. Jaa. Tore, võimas esitus Jaak Kutsi selle nädalasel Evelin Ilvese gastrollil siis Rootsi. Ja, suur tänu teile tõesti, ma olen nagu väga pisaratele liigutud praegu, hetkel ma hakkasin täitsa lausa nagu nutma, et selles mõttes võimas. Jaa, et selles mõttes aga pisarad toovad inspiratsiooni, nagu ütles kunagi Tom Ford. No eks stilistika keerulises ja raskes maailmas on ikka kõrgel parnassil need, kes suudavad siis ideid ja inspiratsiooni ammutada ikkagi täiesti ootamatutest kohtadest. Teie käisite siis koos Evelin Ilvese ja president Ilvesega koos Ärmatalus saunas ja saite siis ikkagi saunast ideed tema uue kostüümi jaoks. Palun lahake natuke seda tagamat, see on nii põnev. Nii on selles mõttes, et ta päris nagu niimoodi 100% ei olnud nagu ainult nagu saunast. Aga selles mõttes, mõnes mõttes on teil täiesti õigus. Käisime siis, mina nagu Eveliniga käin nagu te käite kahekesi saunas, nagu naised kunagi. Naised nagu kahekesi on ju, mis sest, et ma nagu selles mõttes, saate aru. Jaa. Et ma Tommiga ei saa minna, see selleks on ju. Ja selles mõttes, et tekkis nagu idee siis täpselt mitte sellest siis saunamütsist, vaid ütleme sellest puust, sellisest anumast siis, kus sa paned seda, piserdad seda roosivett sinna kerisele, et Te mõtlete kibu, peate kibu silma. Kibu täpselt, nii võib ka seda öelda, see täiesti nagu nunnu sõna, kibu. Issand, ma pole selle peale tulnudki, et sellist sõna kasutada. Kibu, väga hästi öeldud. Kas see nimi oli? Minu nimi? Mina olen Igor. Väga hea, Andres, et selles mõttes kibu, et sellest ma ei olegi kuulnud. Okei, lähme edasi. Nii. Kibunatši. Ja siis ütleme kibu ja siis samuti nagu on ajakirjandus öeldud, et tema on siis võetud nagu sellest koomiksist Malakamaa on ju. Et seal on selle valitseja Malakamaa parem käsi, et tema müts ja neid kaks asja nagu sümbioosis on siis moodustasid nagu Efkini või Efundo, nagu minule meeldib öelda Efundo. Et tema mütsi on siis niimoodi moodustunud, aga see ei ole veel kõik. Aga miks, küsitakse minu käest, miks sa teed niimoodi Gucci Jannu, öeldakse mulle sõprade pool Jannu, et miks sa nii teed? Aga sellepärast, et Malakamaa, proovisõit, mõv ja teised lumeinimesed, kraaps, ulmik, tundel, need on nagu meie eepos, see on ütleme ikkagi meie noorsoo Kalevipoeg. Mida? Noonius, täpselt, issand, Noonius oli mul, mis sinu lemmik oli? Mulle endale meeldis kõige rohkem ikkagi Krahv, võimas mees. Ma olen muidugi täielik ulmiku fänn. Olete, jah? Absoluutselt, mulle meeldib tema touch. Aga nüüd selline küsimus veel, et ma saan aru, et tegelikult, et Olimar Kallase koomiksid on täiesti ammendamatu inspiratsiooni allikas. Millal on oodata siis Evelin Ilve või Efundol, nagu teie ütlete, millal on oodata Efundol professor Munapea imidžit? Vot see oleneb, täpselt tuleb natukene, see on nagu väga hästi küsitud. Mulle meeldivad inimesed, mulle meeldivad mehed, kes oskavad hästi küsida. Jaa. No kui sa ei küsi, et siis sa oled... Siis ei saa. Siis sul ei seisa, täpselt nii on ju. Okei, et selles mõttes millal tuleb? Väga hea. Mäletate professor Munapead sealt ju? Temal oli selline väikene ümmargune peasile ja seal oli 3 tutti, üks keset pead ja 2 kõrvade kohal. Täpselt, nüüd tuleb meelde küll, issand, mul on natukene mälu kehvaks jäänud, aga suur tänu, et sa tuletasid meelde. Aga millal tuleb? Väga hea küsimus. Vastan, kui tohib. Jaa, loomulikult. Nii, miks ma võtsin praegu selle Malakamaa? Nimelt ju vanasti öeldi Rootsi kohta Malakamaa. Ei öeldud või?
No muidugi öeldi. Ja sellepärast ka Malakamaa, ütleme, siis nüansid minu siis moelahenduste seas. Nüüd, see küsimus oli see, millal tuleb munapea. Mis on kõige suurem munamaa maailmas? Hiina. Miks? Sest on kõige suurem, järelikult on seal kõige rohkem mune. Issand, mulle meeldivad geniaalselt targad inimesed. Tarkade inimestega on mõnus rääkida. Ja mul õrnalt hakkab seda roosivett siit jälle, ütleme, rinnust välja tulema. See on nagu märk sellest, et mul on hea olla. Nii täpselt, Hiina on kõige suurem munamaa. Ja kui meie presidendipaar läheb Hiina, siis teeme munakoortest ja paneme suure jalaline muna fundole pähe ja ma ütlen, see blowib kõikide mindid. Absoluutselt. Väga võimas. Aga hea Jaak Kutši, öelge nüüd, kui presidendi paar peaks nüüd kunagi minema Aafrikasse, mis siis te oma, lihtsalt suurepärasest roosiveest pakatavast ihust välja pritsite selle jaoks? No ma olen mõelnud... Andke meile natukene inspiratsiooni pärleid. No oleneb, Aafrika on suur ja lai, on ju. Ma mõtlen ikkagi Ekvatoriaalgineasse, kui nad lähevad. Ekvatoriaalginea, väga ilus koht, kus suures. Olete käinud? Mina ei ole käinud. Issand jumal. No vot, eestlastel ongi see viga, et ega nad kuskil ei ole käinud. Kitsas silmaring. Ekvatoriaalginea on väga lahe koht, ma ütlen. No olen mõelnud Tommile väike niudevöö ja oda. Mitte muidugi mingisugune pantuhõimu, mingisugune lõvitapja, on ju. Nii öelda. Võid sükkel ikka hundi silma välja suskija. Kreesti oda on ju. Rahvusmustritega või? Jaa, sükkel tarvatapja, ütleme niimoodi. Põhjamaiselt karge, saan aru. Jaa, ja sükene rebase suskija on ju. Et mitte sükkel millega lõvi jahti selle pooleks. Niudevöö. Väike niudevöö, aga Effundole? Effundole olen mõelnud natukene midagi äkki mitte isegi nagu selga panna, vaid määrida ta kokku selle, ütleme sealt siis Lääne-Afrika, ütleme siukse natukene siukse punase mullaga või mingi selline, et see peletab eemale nii sääsed kui paparatšud. Ja selles mõttes, et äkki ja midagi siukest määriks talle peale, et võib-olla isegi hakkaks kanga ja tekstiiliga nagu rikkuma seda kogu seda momenti. Ma ei tea veel. Kunstniku asi, eks ju. Absoluut. Ühe küsimuse ühe maa kohta veel, kui siis meie presidendipaar läheb Ameerikasse ja Barack Obamaga kohtuma. Kas siis lubate arvata, kas väike hamburgeri kostüüm äkki? Jaa, hamburgerist. Ja Tommile siis Coca-Cola selline topsike selga. Vahumütsiga. Kostüümil ainult väga lahedat ketšupi pudeli ülikonda. Või siukest, kuidas see öeldakse, siis kostüümet. Ja ketšup on ju teatavasti Ameerika majanduse alus. Jaa. Et sa ostad friikartule, kas ostad selle ketšupit juurde. Selle pealt nad raisad teenivad, ma ütlen sulle. Ega ma majanduses olen ka natuke ikkagi päris kodus, tihe olete. Aga Jaak Kutši, miks olete olnud siis siiamaani nii tagasihoidlikult, et ei ole ise üldse püünele kerkinud? Miks keegi teist midagi ei tea? No vot. See on teil läbi aegade esimene intervjuu, saan ma aru. Jaa, ongi, ja ma olen väga elevil ja mul jälle kibudest tuleb roosivett jälle välja. Teile meeldib? Meile meeldib anda intervjuud. Ma ütlen, et ma olen kogunud, ma olen ette valmistanud oma suurt sammu, et ütleme, minu jaoks on see suur samm ja ka Eesti rahvale on suur samm. Et nüüd ma astun avalikkuse ette ja ma hakkan rohkem rääkima ka enda, muidu ma rääksin läbi tekstiili, on ju. Nüüd ma hakkan ikkagi, ütleme siis verbaalselt ise ka ennast väljendama. Väikseks, võib-olla tohib Jaak Kutši teile pakkuda meie Raadio 2 hommikuprogrammi sellist püsirubriiki äkki. Äkki hakkate meie püstolreporteriks? Kas nüüd hakkas roosivett ikkagi igalt poolt pritsima? Seda on tunda. Ma viskan natuke pikali, seepärast, et see on ikka sajandi pakkumine, ma ütlen. Mõelge selle üle. Te olete raadios, seal ei näe midagi. Aga võin teile mikrofoni külge lipsukesed siduda, tahate? Oleks palunud küll. Issand, kui
mulle meeldivad töökad mehed, kes on hommikul vara juba teevad tööd nagu teie seal. Mõnus, Jaak Kutši. Aitäh ja soovin teile ikkagi edu ja inspiratsioonipuhanguid, et meie presidendipaar, eriti proua Efundo, näeksid välja võrratud, vapustavad ja šarmaansed. Kurnjau kõigile teile sinna! No kurnjau!